Posłuchajcie. Posłuchajcie, oto bajka. Pewna kaczka zniosła jajka. Na podwórku, w cieniu krzaczka, na swych jajkach siedzi kaczka. Nagle kaczka kwa-kwa kwacze. Popękają jajka kacze. Już wystaje kilka główek, już wykluwa się przychówek. Lecz cóż to, jedno jajko zostało. Czyżby w środku nic nie siedziało? Nie, bo następnego rana już się stała niesłychana. Z jajka wyszło piskle, które było spore, szarobure i urodę miało raczej inną od urody kaczej. Przyszedł stary kundelburek, znany z wesłych awanturek. Wśród kaczątek bardzo rzadki to wyjątek, niesłychana wprost szkarada. Trzymać go tu nie wypada. Taką radę kaczce dał, poszczekując. Przyszedł stary kocur mruczek, znany ze swych zmyślnych sztuczek i powiada: miau! To stworzenie ma nie kacze pochodzenie, szyja nie jest dosyć krótka. Wypraw lepiej w świat podrzutka. Taką radę kaczce dał, miałcząc głośno. Miau, miau, miau. Dziwne wam się wyda. Wiem to, że kot się zgadzał z psem. Tak nie przepraszam, wiemy, lecz w tej sprawie mogłabyś troszeczkę się odsunąć? Wszyscy prawie. Przyszła kura, zakała. Gdak, to jest zakała. Przyszła go. Dziwolonga, pozbądź się. Kaczka była czułą matką i kochała całe statko, lecz z obawą od początku przyglądała się kaczątku i wyglądem nieboraczka bardzo się martwiła kaczka. Kwa-kwa, rzecz niepojęta, śliczne żółte mam kaczęta, innym matkom takich życzę, lecz ten cechy ma indycze. Skąd się indyk wziął w rodzinie? Muszę sprawdzić, czy popłynie. Dziećmi poszła więc raz, dwa nad sadzawkę. Kwa-kwa! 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 Spójrzcie no, ten dziwak, to naprawdę świetny pływak. Miau, a jak trzyma się na wodzie? Nie ma takich w naszym rodzie, to kaczątko, gdak, gdak, gdak. Pies się znowu zgodził z kotem i przycichła sprawa potem, ale mruczek tak przy górku rzekł do kury na podwórku. Piskle brzydkie jest okropnie. Taką kaczkę niech gęś kopnie. Bo choć pływa kaczka ta, to nie mówi kwa, kwa, kwa. Zaś kaczorek, co nie kwakał, często po cichutku płakał. I nie kaczem, wcale głosem biadał nad swym smutnym losem. Byłoby lepiej, żebyś stąd zniknął, szybkie kaczątko.
Choć mi trochę mamy szkoda, idę tam, gdzie wielka woda. Chcę zapomnieć o podwórku, kurach, gęsiach, mruczku, burku. Nie zatęsknię do nich, nie, bo tu nie kochano mnie. Poszedł więc na krótkich nóżkach, po bezdrożach, ścieżkach, dróżkach, aż się dowiódł nocną porą do szuwarów nad jezioro. A tam ujrzał widok taki. Ojej, co to są za ptaki? Długoszyje, śnieżno-białe, nieprzystępne i wspaniałe. Znam się na tym dosyć słabo. Jak się nazywają, żabo? Kum, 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 kum. Wszyscy o tym wiedzą wszędzie. Kum, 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 kum. Że te ptaki to łabędzie. Kum, kum, kum. Kum, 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 kum. Szyje wyginają cudnie. Kum, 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 kum. Jutro lecą na południe. Kum.